Ubaxelela ukuthi thina sinoThixo wethu esimnqulayo. Haleluya, haleluya. Bazixelela ukuthi thina sinoThixo wethu esimnqulayo. Haleluya. UThixo ufuna abantu abazamnqula. Jesus. UThixo ufuna abantu abazomnqula ngenyaniso. Haleluya. UThixo ufuna abantu abazoma noba isimo sithini, bathi thina sinoThixo wethu esimnqulayo. Haleluya. UThixo ufuna abantu abazomnqula. Jesus, ngoba sinengxaki yabantu mondo libra sontebra haneyila mozoyana. Haleluya. Sinengxaki yabantu abathi babefika kwezinye iindawo kunqula abanothixo, bafike nabo baguqe haya nemozoyela inende zantabra. Haleluya, haleluya. UThixo ufuna abanqula abangabakhe. Jesus, Jesus. Thixo ufuna abantu abazoma bathi thina sinqula uThixo. Haleluya, haleluya. Kule yethu igeneration, haleluya, abekho abantu, haleluya, abamele ivangeli. Bacompromise abantu ngevangeli kaThixo. Haleluya. Sixakane nabazalwane abathi behamba ngale ndlela, haleluya, bathi basofika kumnyama phambili mondali brandosuya, babuye umva, haleluya, bakhangela ezinye iindlela. Moya Oyingcwele, sifuna abanquli benyaniso. Mando librando siya onqanquma.